Ministériu Saúde iha ona planu atu halo advokasia no sensibilizasaun ba líder komunitáriu sira para tau importánsia ba problema ema ho saúde mentál. Lia hirak ne'e hato'o husi Xefe Seksaun Saúde Mentál iha Ministériu Saúde, Giovania Isabel Reis Corsino, ba jornalista iha Bidau, Sesta ne'e. Planu atu halo advokasia, sensibilizasaun ba iha, atu advokasia ba iha líder komunitáriu, sosiál, ba ema líder sira, atu oinsá, atu tau importánsia iha saúde mentál. Atu oinsá para ita komprende didi'ak saida maka saúde mentál no moras mentál. No halo mós sensibilizasaun ba iha eskola, eskola sira, liuliu ba universidade, ba iha SMA, ba SMP, tanba ne'e komesa ona, ita iha ona hanoin ne'e, sempre iha problema komesa ona, idade ida-ne'ebé maka iha ona estadu emosionál ne'e mosu. Nune'e mós Diretór PRADET, Manuel dos Santos, informa, PRADET mós iha programa halo vizita ba maluk sira ne'ebé mak ho problema saúde mentál. Saúde sosiál ba maluk sira iha distritu ne'ebé ami kobre ona ne'e, ita halo vizita komunidade, halo vizita kliente ba iha komunidade, akompaña sira-nia família, kliente família ho família kliente ho sira-nia família, fó motivasaun ba família em termos de akonselhamentu, i haree mós servisu hamutuk mós ho família, atu haree ba medikamentu ba ai-moruk ne'ebé sira simu husi enfermeiru saúde mentál sira. Nia dehan, PRADET mós apoiu sira kuandu sira-nia kondisaun rekuperadu, PRADET mós oferese atividade hanesan kuda modo, hakiak animál no seluk tan. Natalina Lopes, STL News.